Ҫемье кунне аслӑ ҫултисем те, ҫамрӑксем те хастар уявлаҫҫӗ. Ӗнер анне монуменчӗ умӗнчи уява та республикӑра пурӑнакан ҫемьесем килчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ҫывӑх ҫынсемпе, тӑвансемпе пуҫтарӑнмалли уяв пулнине палӑртрӗ. Иван Яковлев ҫемье халӑх тата патшалӑх тӗревӗ тенӗ. Ҫак сӑмахсем паян та тӳр килеҫҫӗ. Шупашкара социаллӑ тата культура пуҫарӑвӗсен фончӗн тӗп директорӗн ҫумӗ Денис Садовников та ҫитнӗ. Вӑл фондӑн президенчӗн Светлана Медведевӑн ячӗпе пуҫтарӑннисене саламларӗ. 25 ҫул е ытларах та килӗшӳре пурӑнакан мӑшӑрсене вара Юратупа шанчӑклӑх медальпе чысларӗҫ. Мероприяти Раҫҫей артисчӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗ.